ngoba esasicelo sakho mphathi kawufune umane usebenza la masicimele xa sithandaza wathi uthandekayo Thixo ngenqaba savulela ngosigcina kwakho xa safumana isifundo nangobukho bakho sakuthandaza ngokrestu inkosi yethu amen. Kule 20 minutes ale lesson mandizame ngifuna uyishwangathe 20 minutes sinayo kwesi sifundo sithi sin, the gospel and the law. Isono, igospile, umthetho. Izinto zintathu ezizawuthethwa ngazo kwisifundo. Ngoku ndijonge ixesha nale 20 minutes sinayo ndathi mandiyenzele imeba le nto ndicele nje basifunde indima yenkumbulo ukwindumiso. Indima yenkumbulo lapho kwincwadi yendumiso 119 verse 93 no verse 94. Andikho zilibala naphakade iziyalezo zakho ngokuba undiphilisile ngazo ndingowakho mna ndisindise kuba ndicabanga ngeziyalezo zakho. Nkosi kakhulu, I will never forget your precepts, for by them you have given me life. I am yours, save me, for I have sought your precepts. Lela gama ke lisetshenziswe abantu lithi iziyalezo zakho. Uyabona le verse le iyayisummarize i-essence yento bayifuna. Njengoba ndisiza nje ndisihla ngo-M17 ukwi-rails apha endleleni. Uyazibona? Kwicapha endlela. Siyazazi rails zenzelwe into. Zenzelwe uba xa imoto inofumana ingozi ingayiwela phi. Phantsi. Ii-rails ke akuzijongi njengotshaba. Uzijonga njenge-source of your own protection. But unfortunately, when we deal with the question of law, abantu bawujonga umthetho njenge-stumbling block, njengento enqanda nje. Niyayibona? Uba umthetho uyathini? No, umthetho unqanda nje. Umthetho is protecting. Umthetho uyathini? Uyakhusela. Kukho umahluko phakathi kokuthini? Konqanda nokuthini? Ukhusela. Umthetho is there to protect. Yabona xa ubiya apha endlini yakho ube nothando. You are doing that to protect your own fairness. In other words, le ndlu mayinga-accesswa nangubani na, nanjani na. Ngoku umntu uyathi ulele ebusuku uyava kukho umntu omapha phantsi kwefestile. Yile nto sinentoni? Sineyadi. Azenzelwa ngezayadi kunqanda, zenzelwa zisithini? Zisiprotecte, zisikhusele. Xa umzali esithi endlini kukho into ethile nento ethile engenziwayo phi apha, lo mzali akathini kanqanda uyakhusela. Ingxaki ke bangabe umthetho singakwazi uku-embrayisa because ubona njengento ethi asiwuboni njengento ekhuselayo. Zanenzela umzekelo. Uba umntu utshaya intsangu uyakhuselwa ebungozini bantoni bentsangu, because into ezakwenzeka uzawutshaya nezinye izinto ngapha kwantoni kwentsangu. Sukuthi xa ukhuselwa uyibone njengento epainful into yoba usibali mna kufunwa ndenza into ezithi no, uyakhuselwa. Umthetho kaThixo is there to what? To protect us. Leisha ke foundation. Le nto ithethwa apha uyaziva amagama asetyenziswayo athi I will never forget your precepts, for by them you have given me life. Undinike ntoni? Ubomi. Ungalwanjani nento enika ubomi? Le nto is for your own self-preservation. Uzogcinakala ubomi bakho bungathini?
Bubonakala wena ukuthi ikhona ingxaki. Yayibona la nto. Okwesibini, ithi apha, I am yours, save me, for I have sought your precepts. Zisindise, ngoba ndifune ntoni? Iziyalezo zakho. Ngoku kusetyenziswa amagama positive xa kuthethwa ngantoni? Ngomthetho. Thina ngoku xa sicinga ngomthetho sicinga into prohibitive. Bazalwane, ingxaki into yantoni? Umthetho wokhuselo, to protect. Bendithi ke mandingene nje kuloo ndawo emveni koko ndivulele le klasi incokole kule mizuzwana eshiyekileyo emveni koko ndisamarayize lesson. Niyayineba class? Ndinikile ngosendima yenkumbulo. Sithetha ngantoni? Ngomthetho, ngegospel, isono, umthetho, lento zitheni ntathu. Ngoko ke ndilivulile ibala. Nihlomle bazali bami, emveni koko ndiyasithini isifundo samarayiza ziva ukwenzela iisevisi ezilandelayo zizothini? Zizoqhuba. Ya, zizoqhuba. Ilindele isandla ke ngoku, izozibala. Wonke umntu ofuna uhlomla, benzela uba ningasenihlomla kule katishana, nihlomle kwezi benisifundele. Hlomle kuzo, andiniphindeli, hlomle nandawo nakwesifundo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Who can I know 4? Again. Isono sabonakala Oh, 5. siso ke esenze kube ubuhlobo bungaqondani. And ke isono ke xa sesingenile siyafundisa because sikhange kube mnandi xa kuye kwathi ngoku uAdam Eva kwemyezini se-Eden kubonakale izinto zifana nokuqala zatshintsha. Akubabikho kakhulu ngoba bonakala uAdam Eva bengenabo ubuhlobo obusondeleyo noThixo. Yaye ke xa kungene isono siyatshabalalisa. Ewe kona uAdam Eva ngelaa xesha belele emyezini se-Eden kokufuneka bonwabile phaa ngeli xesha benikwa yonke into. Ewe nathi xa sesijongile kweli cala singabantu abathanda ukonwaba. Silibale ke ngokuba kule indawo akumelanga sithi. Kodwa ngenxa yokokuba kaloku umthetho, lakile ke thina siyazi uba umthetho uyasinqanda. Umthetho nguwo osenze siyazi uba sisono esi. Xa umthetho ubungekho uthe uzungeni uzengazi uzungena kobuxoki bomelwane wakho njalo siyazi umthetho. Besizawusuka sithobe nje because akukho boundary ethi lo sisono esi ayisosono. Isono senditshilo ke ndathi siyatshabalalisa ziphinde okulandelayo. Ngokuqinisekileyo sithe isono njengoba sendisitsho ndithi sayesangena imfazwe ebekho ngokuphakathi koThixo noSathane isaqhubekeka kuba isaqhubekeka nalapha kwethu. Kuba kaloku uSathane unento yokokuba yena makalwe kunye nabantu abamkhonzayo uThixo. Kodwa ngenxa yokuThixo bengamfumani uSathane ke ngoku kukho laa conflict phakathi koThixo kunye nabantu bakhe. Kodwa ke ubomi uSathane utsala yonke into phambi kokuyesu abuye ukuze singabi nabudlelwane obuqhogeleyo noThixo. Sayibamba kodwa otherwise ndinokuphila Nkosi mzali, masikele umama uNotsheni. Yes,
Ndiyacinga abantu abafana kunye nawe uthi isport nazo zonke ezi zinto uzibalile ndaqonda ndibanjiwe mna ndifunye ndifuna uzijonga ke ngoku Sport, social media. zininzi Always ezi zinto uthi kule ndawo mazingabi sisiphazamiso. For instance, thina njengomama abasefeplasi sinamaxesha okuthandaza ngoLwesithathu sizilile. Loo nto mayingasinqandi into yokubana ngoLwesine akuthandaza nangoLwesihlanu akuthandaza. Kukho ezi mini ke thina ke zingezomini zangelwesithathu sifuna uba mna ndithanda iphephetha. Mayingandohluli kunye noThixo, mayingabibi ixesha lam, ngoba uMateyu uthe funani kuqala ukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, zaye zonke ezinye izinto ziyakongezelelwa kuwe. Le nto ithetha into yokubana if mna ndiyakhumbula kwezi zinto endizithandayo, ewe abazalwane sinabazukulwana uhlala nabo kwamba umama uyathebethisa nebukelo okhomelwayo, that is good and right, but mayingalifuni ixesha lakho kunye noThixo. It sounds as if into enye kodwa unkwenkulu ngawukuqinde wena uwedwa ngoba uthetha nge-relationship apha kunye noThixo. How long do you have ixesha kunye noThixo? Mangaphi amathuba ohlala ngawo kunye naye uthethe naye? Yazi ndive ngenye imini xa abanye abantu bebezincokolela besithi kwesi sifundo sidlulileyo ukuba uthi uhlale uncokole noThixo ngezinto zikaMthimkhulu, uncokole noThixo ngezinto zikaMama-Adam. Uyayazi uMama-Adam izolo bekhuthwe imali ngaba abantu babegeza phaa, umfuni bengaphilanga. Khawuthethe noThixo, philisa Nkosi, susa bawo ilizwe ebuhlungu ngalaa nto yayimehlele umthuthuzele. Zininzi ke amasinto esinothutuzelana ngazo apho, umthandazela iqala nento lizenziwa ngonothile. Kule nto yonke xa uthe wayenza for uthetha kunye noThixo wakho, uThixo akalindeli uba mawukuthi hayi Nkosi umntana makaphangeli, ayiniki umsebenzi, ngoba wena wenze okulungileyo, ugcine umthetho kaThixo athe uYesu xa esenzela lula wathi jonga nam le mithetho ilishumi xa ibhalile kodwa mibili. Le yokuqala ibhekisele kuThixo uNkulunkulu uba ungazenzeli umfanekiso kuNkulunkulu, ungazinquli ezo zinto. Yawugqiba ibhekise kuThixo ummelwane wakho, ithi thanda ummelwane wakho njengoko uzithanda ngayo. Ngoba thina siqale kulaa nto bekuyinhlononyoko. If you respect your mother and your father, you will respect everyone. Le nto yenzeke into yokubana ummelwane wakho akwazi umkhalekaqesela, akusoze umbele. Ummelwane wakho noba sendele phethe ooShoprite abathathu uyamvuyela ngoba ubintwethi nawe uThixo uza kunika ngona. Uthi ke ngokuba esuka kule ndawo ngokusaya 59 ubhalisiwe uthi ukugwema benu okunyahlukaniselweyo kunye noThixo wenu zizono zenu ezibusithelisileyo ubuso bakhe kuni ukuba because whenever I pray ingathi uThixo ke kanti yile nto mna ndihleli kuyo ndilibele ukuthi khona uJaja ufane wanemoto nomzabanayo khona Jojo into yakhe hayi it's not my business. My business is to pray for him. I mean, I'm not going to tell you because if I did that, God is going to give me just Father. Okokuqala isono sisazingele umthetho ungekho singenawazaliso nebesindalokuthi bayiqala ithi bonke abasenzayo isono benza okuchasene nomthetho. Sona isono sikukuchasene nomthetho. Ndiyakwazi ke ukuba yena wabonakaliswa ukuze asifane zonke isono sethu lo ungazange bone wakumeka ubomi bakhe ngenxa nawe ukuze nathi sifikelele kwelaa qondo layo, ngoba eyona nto efuna siyakunyathela ze abantu bakwazi ubone
uyenza le nto sibe sisenza leya. Siyayithetha le sibe singathethi loo nto senza leya. UThixo makasincede. Sisibhedlule iBhayibhile sike sifunde uThixo uthini ngomthetho wakhe. Ufuna masenze. Usikaphuma silungisela amaphepha ndibone ezazitsha zisithwethwe mama kwenza bayinkonzo kaThixo ingalambathi acknowledge what is grace, why is singing according to English. So that I think that ayona bekubona resource elikushela receive or then my courage, then weakness. Yes, dependent and sometimes it's always that character iphelile nala 20 minutes usesomgqibelo. Alright, Nkosi Tishala ndabulisa lana sebandleni egama kaKristu ke uNkosi yethu. Amen. Ndifuna ubuza Tishala. Ndiyabona ke ukuba umthetho lona uyingxaki. Uyingxaki ngolu hlobo lokuba andithi umthetho urongo. Qha uyingxaki ulapha ekugcineni. Bakhona ke abantu abade bazibeke bucala phaa kudala ii-monks ezibeka bucala injongo ikukugcina umthetho, into ufuna ukuhlambuluka gcina umthetho kaThixo. Kodwa ndiyafunda apha into yoba nguchapter 9 lencwadi kaJona ndilibile ngoba nguvesi 5 ukanti kunakhona mnye ugcinayo umthetho. Ngoku ndifuna uqonda mdala uba sakwenza njani ukuze siwugcine lo mthetho ngoba ingathi iyasoyisa le nto. Yona i-right kodwa hayi iyasoyisa. Siyaqabela kule phone uthi ezi railings mawungaqatyelwa kuzo kodwa siyaqabela mdala. Nkosi kakhulu. I'm hoping uba njengoba ndisamarayiza ke ndizawuphendula lo mbuzo wokugcina kwesolo. Mose ngoku eli xesha bendiyisikile le lesson ithi ndiyasamarayiza. Nebo njengoba ndisamarayiza ndivela ntoni? Xa kuthiwa mandivale ndivele ndithini? Ndivale ngoba wena xa ndiyivalele ndikonyukile ngathi uzuphele uzawuqhubeka. Uthi ngoku uvaleleki phandle. Ngoku makuvaleleke mna apha ngaphandle ukwenzela uba sishiyeke thina singathethanga singaqhubekanga. Yi-half past ke ngoku. So na anytime xa kuthiwa makuvalwe ndizawuthini? Awuvala. Isifundo sisekelwe kuJudges chapter 14, chapter 16, Romans, Matthew chapter 5, 17 and 18. Yeah, Romans chapter 3, verse 20 and 28. Matthew chapter 7, verse 14. Eza verses zichaza the wise builder. Isifundo sisekelwe phaa.
Summarize ke ngoku ilesson. Isono nokuphulwa komthetho kaThixo i-progressive. Never injani? Progressive. Unikwa ke ngokumzekelo pha waka Samson. Samson yi-Nazarite by birth. Zintathu zafuneka zenze Samson. Akufuneka ngamxhelwe iinwele zakhe. USamson akufuneka ngasele wine. Eyokugqibela uSamson akufuneka achukumise into efileyo. USamson wathi ubona intombi ezantsayo yamkholisa uyayifuna babuza abazali akukho zintombi na yathi le kweba hayi no babhekwe sapha endleleni ebheke sapha abazali bengayiboni yabulala ingonyama nendoda yathi xa ibuya yafika kukho iinyosi ezenze ubusi apha naso iyoba phezu kwesidudu iNazarite yalento bangayithini ayichukumisa isidudu phaya kwandabi yofuna kwemfazi kuthiwa for 7 days ukipaki le ndoda bekuthiwa ingaseli intoni le ndoda yaxa nayibuya ka-7 days yepaki igqitha ngobusi kwingonyama etheni uchapter 16 kuthiwa uSamson wayolala neenyukazi asinilikwa negama because the context ayikokuba ngubani na elenyukazi i-context is about how this man has drifted away from the Nazarite vow. Sukile lo muntu kule ndaba ebekuyo ngubani xa sidibana naye etshata noDelilah i-progress kalethi mnandi hlaba lekwekwe ngoku yothi esoreke yolala neenyukazi sidibana nayo ngoku phezu kwamathanga kaDelilah. Indoda ibi-strongo ikwazi ukubulala ingonyama but i-weakness yayo is just in the pillow lying on the thighs of the woman. I'll do that way xa ngaye Samson was the strongest man amongst the men of Israel kodwa ingxaki yakhe he was the weakest man in as far as controlling his morals. Nakhona abantu amandla bangasibetha sonke abanamandla ulawula sona. Isono is progressive isono. Akuvuka ndizaninika enye into apha okumbhalo nizobona indlela esi-progressive ngayo isono. Kunanje uninike ipicture yesono sithemba thina umuntu xa esona uvuka nje ayokhona. It's very progressive isono. Sithi chu nawo uthi uDade White xa ebhala ubhala ngokuza ngexesha kubuyiswa ityeya lencwadi kaSamuel wesibini ubuya ityeya ikhwetswe ekarini yodonki ne uthi ke but the Israelites had in their hands a plain statement angiqala phambili uthi the Philistines who had no knowledge of God had placed the ark upon the cart when they returned it to Israel. And the Lord accepted the effort which they made. But Israelites had in their hands a plain statement of the will of God in all these matters. And their neglect of this instruction was dishonoring God. What was that neglect? Was that ityeya kaThixo iphathwa ngababinzilili ayikhwethwa karini iphathwa ngabantu abanyuliweyo babekelwa bucala ngubani uThixo. Nanini umzekelo uthi ke ngoku upon Uzzah rested the greater guilt of presumption. Transgression of God's law had lessened his sense of its sacredness, and with unconfessed sins upon him, he had, in the face of divine prohibition, presumed to touch the symbol of God's presence. Le ndoda lena iyona iphila ubombo uthini ayoyika uyobamba into ebuthini irepresent ukungcwele brathi into ibangela lonto iqhela ukona ingenzekile. Umuntu angoyiki ukuthi eseke etshaya insana etheni ya phakame lo muntu ufuna uzoshumayela
uyazazi izolo bese namhlanje ufuna uthini sin of presumption uqela usela shumayele kuguquka abantu to a point yoba ulibele ba akuselwa igcwele lento ayiphetheyo. That's the problem yethu. We do so much wrong and we become comfortable. Side sicima noThixo utheni? Comfortable. Enye indoda yake yoshumayela. Manje ngiyeke le nto manje ichazele ngabalala. Akabizwa kwenye indaba manje yoshumayela. Elathi ngameni. Kanti nenyoka kupicture yapha edongeni nalosisi nomnye umfo nomnye usisi. Kazi kubuthi lanzi kwethe indoda baba nithi uyayazi ngoba bayahlatsana baba. Bonke baba bakulinda. Bayahlatsana omnye uphethe Sabbath school, omnye uphethe uvande. Nayi balonke ithatha amasabatha amahle. Sin of presumption. Because uqhuba iprogram ezipowerful udulibale nokuyona. Ingxaki kaUza uthi ke ngoku by the judgment upon Uzzah he designed to impress upon all Israel the importance of giving strict heed to his requirements. Thus the death of one man by leading the people to repentance might prevent the necessity of inflicting judgment upon thousands. Wathi uThixo mazende ulala le ndoda inye khona ukuze kuzosinda abantu. Samson noUza ngabajuxtapose ngohlobo. Ngiyazi mosba ikeya yahlala kulo Uza. Ngento leyo bangakayithukumisa. Wayithukumisa naxambe kuba angenzeki into. Ngoku uphambi kwabantu. Lana aqhela uyenza in the secret chambers. Ngokuza yithini? We claim them. So isono ke ungastati kancinci isono. Isono asoso siphesive. Sisathu. Qhele ukwenza into enjani? Yeah. uThixo ke unezinto okuthiwa communicatable attributes. uThixo mase omnipresent, utheni, omniscient, omnipotent. Asoze uThixo asinike ezinye attributes. Kodwa sikhona uThixo attributes asiphokozela zona. Enye yazo ubungcwele. uThixo yedwa onjani? Kodwa uThixo uthi yibani ingcwele ngoba nami njani? Why is it? Because uthi as uThixo ndinganiphokozela intoni. Nethu ube nengxaki nobungcwele unengxaki noThixo. iBhayibheli lithi phuthumani uxolo nobungcwele. Ngaphandle kwazo izinto ezisoze zibonise ukuthi wena makuphilwa abantu bangabikho ngcwele. Makuphila ubomi bantoni? That's the closest omonini uba excited. Utheni bayithandayo. Sifuna ukona thina. Sifuna ukona. Ngoxa usithi kuma ngiyokona uthetha into yami. Uyayithuma. Ayikho nokugcela for ukona. Ngicela esithi indlela kaThixo ayithumba uba ingeke. Ingalo yakhe ifutshane bayingasindisi. Athi kungenxa yezono zini. Ngoba thina sifuna uthini thina? Sifuna ukona thina. Ngokufuneka sicengwe ukuba masisuke phi. Esonweni nasicengwe ukuba masihlale phi. Isono. Uthi uPaulos chapter 3 Roma verse 20 akukho mntu uzawugwetyelwa ngokugcina umthetho. No man shall be justified by the works of the law. Yayazi bakutheni? Because umthetho reveals isono. But akanayityho yesono. Umthetho ukubonisa uba wena unkone. Ufana nesipili. Umthetho bume phambi kwesipili uxhaphile. Wakwasibona wena isipili sisolula ingalo sikusula umlomo. Basizayiponta into yoba wena uxhaphile wena.
Xa ibhizinesi yokusula yiyo yaso. Isono senza loo nto siyiphoyile uba mna ndiyintoni, mna ndingumoni. Kwincwadi yamaGalati ke athi Paul, umthetho became our schoolmaster. Yebo kutheni sithi our schoolmaster? In that culture, kwakho abantu abaqeshwayo to mind children. Uqeshelwe nje ugcina umntana. Lo mntana amthathe amse esikolweni, ayomthatha esikolweni abuye naye. Uthi kuPawulos umthetho became our schoolmaster. Usibamba ngengalo umthetho. Usibonisa izono zethu. Usithathela ntoni ngengalo? Usisa kuYesu. Ngoba nguYesu Kristu kuphela onodilishana nemeko yethu yantoni. Njengoba sona isibili sisithi uqhaphile esingumthetho, uYesu Kristu yena uthi nza soma ngokwami. Emveni koko ndiqiniseke uba uphinde bemdaka. Loo nto iza kwenziwa ngubani? Ngabona umntana omncinci akaziphiphi umntana omncinci. Uwe omkhulu lantoni napkeni ugqiba umsule, ugqiba umfaka ivaselina, ufaka inapkeni elitsha, adlale umntana ancokole kube mnandi. Usule ngubani? Noba unozibona ubuzimoshela akazozenza. Umthetho is to reveal uba thina sintyumpa-tyumpe kakhi. Athi uYesu Kristu ke ngoku masisiwe bani kuye. Asenzele ke ngokumangaliso uYesu. Anganeli nje usula umdaka bethu. Athi ngesiqu sakhe sosithathu sobuthixo singumoya oyingcwele zawuhlala ngaphakathi kwenu. Ibe ndim ngokwami onigcinela umthetho wami ndingaphakathi kuni. Kube lula ngoku uzibona uthatha ii-decisions ezi-inline nentando kaThixo ngoba akusaphili wena ngaphakathi kuwe. Ngoba noba ubongisele ubudla ukubani? Nantso i-essence yegospel. Yile nto kuthiwa isono, umthetho. Yabona uchapter 5 wakaMatthew abakuleseni uthi uYesu akukho naye into etshintshiweyo, umthetho usenebanga ngolaa hlobo wawunalo phi edeni. No tittle or jottle has been removed. Umthetho kaThixo unyambanga. Yazi unambanga because wenzelwe for bani? Sikwazi ukuleta nabani? Uthixo. Xa sikwazi ukuleta noThixo sikwazi ukuleta nabani? Abantu. So buthi akho mthetho. What is governing your life to relate to God and to relate to men? Ngoba nazi instruments yakuxelela ba beka uhlolonyo besitsho musuma mnontshini bengathi nazi instruments yakuxelela basubulala. Nazi instruments manqandinini kudade white. Nazi letter of the law mosne. Le nto ibhaliweyo. But udade white uthetha nge-spirit of the law. Zanenzela umzekelo abhala ngawo. Uthi xa twabeka uhlolonyongo. Uba kukho umfana othandana nentombi. Ne? Mfana othandana nantoni? Ya, athi balo dade mthanda lo mzalwane. Axoxela abazali. Athi hayi kuzabakho into ezabakhona esikolweni. Ngoku ndizawuya kuloo nto. Kanti yena ufuna uhamba nabani? Ngale kwelo, igama elirayithi elusebenzisayo mama. Ngale kwelo. Xoxela ntoni? Uthi kudade wathi ispirit of the law sithi ulithathile igunya labazali. If umntana angaxoxela abazali to satisfy your needs, uyekile ubabeka abazali ubeke wena. Uguilty phambi kobuso bukaThixo for stealing the authority and the dominion of parents over the child. That's the spirit of the law. So wena sucima xa kuthethwa kuthiwa mandivale ke ngoku. Sucima xa kuthethwa ngomthetho. Uthethwa ngeleta. Akuthethwa ngeleta, kuthethwa ngantoni? Ndakunika omnye umzekelo. Uba apha enkonzweni nje banditshatile nje kube kudade kumile kakuhle ndimjongile. Into yokuthixo ke ngolu hlobo. Ndi-entertaine. Ndonile kwispirit santoni. Andidingi uyolala naye physical. Ndigqibile uthini? That's the spirit of the Lord. Uthatha ncinci umthetho. La umthetho yile nto siyicingayo. Umthetho unzulu umthetho. Njengoba kuthiwa wena subulala, unabantu abajongayo uqomba uyabona abantu odibana naye ekoneni. Ungekho bani.
amabrata bani ngazona nendawo kuyo umbule phambi koThixo, because all you lack is means and opportunity. Uthixo kumbulala menda rendaka. And the problem especially sometimes is that ungangayidanyeli into yenzileyo, because abakuthi andenza ngani dana xa ujonga udade umwenele ungatshatanga naye yidanele loo nto yokucela uxolo uthixo uthi thixo uinelama ngaphakathi bendeziba xa ndibona abantu kubekho izinto eziqhubekayo apha kum yikhalilele as the essence of thixo ke mangasikelele ngokristu enkosi yethu amen asibeleni xa sithandaza bawusabulela ngesifundo sibe sona senza ngendlela ekhethekileyo ungaphila ngaphakathi bethu magama umshibo bethu siyakuthandaza ngokristu enkosi yethu amen. Oh,
Number 39. Yesu olele wala enguye usindisolwa inezenti utemo kwao Yesu te ukasiwa Yesu Kristu
195. 195. Nugget for e-health. May it is put aside as a drug awareness month. So as May, as we health and temperance, we saw it fit that we may share something about indoor drugs. This scripture reading say to the Nugget, 1 Corinthians chapter 6. 19 and 20, verses 19 and 20. As we feel on the pressure. So I'll tell about awareness of vaping. There's myth and there's facts. So about with regards to indoor vaping. And Ibanda Masabata, be aware and be literature with regards to anything that is happening throughout the world. So whatever they posted is it's coming from EU ministries. So I'm sharing it with Ibanga so that we may know that there is danger in vaping. Sometimes we just see because it smells good. So I'm just gonna share what it says here. Vaping, it's not water. That is the myth. It's not water, it's still smoking. And people, they think that it's not harmful, but it is harmful. This is just flavored water vapor. And the fact to that is, if vaping, it contains tobacco. Once there's tobacco, there's nicotine. Once there's nicotine, there's addiction. So which means that it's not just a vapor of a smell, just for fun, but it is addictive because in a nicotine part. Also, is that it is safer than cigarettes. But the fact is, 1 hour of vaping, it's equal to 200 times more of smoking a cigarette. So in our A1 vaping, it's equivalent to a cigarette is 200. That's how harmful it is. Also, in it's not smoking, and then the fact is, it burns tobacco. Because something, then it steam. But the difference is that this steam is inhale. So you inhale the smoke, that is smoking. So you are actually smoking by doing that. And then it doesn't affect me. And the fact is, it harms your lungs. Not only your lungs, it harms your heart, it harms your brain, and it steals your future. Also, it's just a phase. And then it affects your is the addiction. It starts small. You can start by vaping 20 minutes or an hour, but you become addicted that you can't stay without vaping. So youth ministries,
i-consequences zayo yonke lento, it makes us people not to be able to think, and it only doesn't affect you wena muntu yenzayo, but it affects the family and those that are around you. And there's a question echoyo ke into bana le mizimba njengoba itempile kaThixo masiyiphathe kakuhle. And as we close this month, let us say no to drugs, because vaping is drug. And then let us say yes to life, because when we say yes to life, we are saying yes to God. Amen.